Diolch is mis Laura agus sin na ceircéile Berlin an tatan seo nuacht Cúla4. Tháinig ceannarí an dain le chéile in níos na Franca agus iad de ghlachapát I ggócháil na náisiún Aontaithe maidir leis na hagéin. Rinneú plé ar sprucannaí ferbertha in bhúnathe de agéin an dain. Spragu dína óga scútáil chun na scoile an tatan seo mar chuid sa cheachtain scútáil ar scoil. Cuirú béim ar heistil gníomhach chun na scoile gach lá. Fáil siú taide faoin na nósan ní scáláin atá ag daoine óga. Rinneú imscrúdú ar nach mór 300,000 duine óg timpeall an dain, agus an éfacht atá ag am scáláin ar an inchanóg. Bhí deisig níos mú na 800 I mórmáíochta agus commógiíochta óga imirt ar farc an chrócaig. Bhuiin na fearne scoile clufií ceannis chuman na monscoil lá clia amach, agus bhí sáir scileannaí léirithe ar an barc.